Fundashon E Hende di un forma prodeo ta defendé interesnan di kasnan di pueblo ku ta propiedat di gobièrnu pa bende i hür. Den un palabra, Fundashon E Hende ke salbaguardiá servisionan di bibienda na un manera hustu i korekto. Sintonisá pa bo tambe ta bon informá. Tur djarason di shetor pa ochor di anochi aki na bo emisora Radio Delta 92.7. Un programa produsí pa Fundashon E Hende ku diferente invitadonan. Dirigí i presentá p'e defensor inkansabel pa hustisia sosial, señora Ardith Mariette Martha. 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 Shonnan tur bonochi, bonochi, bonochi. Bon bini na e den e programa Atrobe di Fundashon E Hende. Mi ke puntra e prome pregunta, kon ta ke koriente? Nos ta pasando na momentonan difisil ku manera a sosode ku nos djamars meinta ora nos a reuni pa por papia tokante e sentensia di korte entre e kaso di Fundashon E Hende kontra Gobièrnu di Kòrsou, ku lamentablemente nos no por a reuní pasobra nos a sinta un ora i mei warda pa koriente bini, anto esei no tabata e kaso, anto ora nos a palabrá ku maña meinta nos ta sinta di nobo, nos ta bai sinta orientá e sentensia i plania un strategia. Conforme e loke nan cu a pasa, pa asina nos pone e pueblo completamente na altura ta dicon cierto cosnan a tuma lugar di e forma cu el a tuma lugar. Di menturende keda pendiente, mi ta desea bosnan forsa cu e momentonan dificil sin coriente, hopi be airco ta cay afo, fan ta cay afo, ta haci sumamente calor. Pero lastimamente ta esei ta nos destino e dianan aki. Anto ora ei nos mester Eigenlijk mi sa ku mi ke bisa ku nos mester konformá, pero mester bin un kambio den tur e asuntunan ei sí. Pasobra e manera ku ta wòrdu atendé, ta wòrdu atendé komo si fuera ku bo tin ku bo mester akseptá e fayonan ku ta sosodé kada bes di nobo, tur temporada di nobo. Ku kaida di koriente. Ta papia tambe ku koriente a bira barata òf nan a baha e tarifa di koriente. Anto hustamente esei ta un dje kehonan ku ta drenta tur bes di nobo ku koriente ta karu. Anto hopi be e siudadano ku ta depende di paga tinu, hopi be e ta e ni tin e rekursonan finansiero pa por a kumpra e koriente manera el a yega na akuerdo ku Aqualectra. Pero kon tal e momentonan ku nos ta pasando den no ta un momentonan agradabel, anto manera nan a premirá awenochi lo ta bai tin trobe apagon na diferente kamindanan. Dus prepará bo bela anto pa bo por pasa anochi ku un tiki klaridat den bo kas. Esei ta e mensahe ku mi por duna. Biniendo bek riba e sentensia, pasobra ta promé kos ku nos ta papia di dje un ratu, pasobra a prohibí mi terminantemente di bai den kontenido di e sentensia, pero solamente nos ke splika tres kos. E tres kosnan ku nos ke splika a sosodé pa medio di e sentensia ta, ku debidamente si bo tin un problematica tocante vivienda bo mester acudi na Gobierno di Corsou. Fundashon Kas Popular ta kompletamente ekskluí for di e sentensia aki den e sentido ku konforme e lei ta gobièrnu ta traha lei anto konforme e leinan ta seka gobièrnu bo mester ta. Dus mi ta spera tur hende komprondé esei hopi bon awor. Anto e otro asuntu ku a bin hopi na kla, pasobra ta kada bes di nobo nan tabata ataká Fundashon e hende, nan ta mira mi komo e mensahero pa e pueblo, anto pa kos drecha. Nan ta ta mira mi komo un enemigu, komo un estorbo, komo un hende ku ta kibra nan pia, ku ta bin netamente pa stroba nan pa ku nan aktitutnan maligno, ku nan hazañanan. Anto hopi bes e atakenan tabata fuerte, feros, humiyante. Eksigí, por ehèmpel, na SOW ku ora nos bai mesa, ku mi bai ku e klientenan, eksigí pa lanta mi fo'i mesa pasobra mi por defendé e hendenan. Anto nunka nos a sede, semper nos a keda para fuerte riba pia i awor korte ku nan a bai pidi pa dikta ku nos no por defendé pueblo, a dikta ku debidamente konforme nos statutonan ku ta bon na lugá ku nos por defendé e pueblo di A te Z. Anto esei ta un triunfo pa Fundashon E Hende, pasobra awor nos ta operá, semper nos ta tin fortalesa, pero awor nos ta operá ku fortalesa i trankilidat, anto ku outorid mas outoridat aserka. Ke men tur loke nos a bisa anteriormente te ku fecha djawe, nos ta para klarito riba nan i kiko nan ke nan hasi. Si nan ke nan keda skonde e bèrdat, Nos a sali pa sirbi un pueblo, sirbi nos pais y sirbi e berdad di abusonan cu ta sosode cu nos hendenan den e pais. Esey ta e tres puntonan cu ta fuerte den e sentencia. Anto e di cuater punto cu mi ke trece dilanti, mi ta trece e frase so, pasobra nos tin cu bay papia riba dje ta, Ku wes a splika bon kla ku nos no a defendé, nos no a konvensé ku loke nos a bin kuné, pasobra nos un trese, nos un trese e diferente pruebanan, nos no a defendé pa e pa e por a komprondé. Ben, ku otro palabra, ta tin negligensha di parti di nos pa e petishon ku nos a entregá na korte. Anto awor ku e kosnan ta tras di lompa, pasobra nos no tabata kier a krea manera un broyo adelantá, anto awor ku e kosnan ta tras di lompa nos ta bai konta henter e historia pa tur hende ku ta sigui nos sa unda nos tabata ta i unda nos ta awe. Men keda pendiente i konforme palabrashon mi no por divulgá mas awe, pero e historia ta bai wòrdu kontá. Pasobra Fundashon e hende semper, semper a traha ku transparensha, semper pa kada stap ku nos da nos ta yama un reunion. Si tin shen hende den sala nos a papia, si ta si tin ochenta hende den sala nos a papia, si ta tin shete shen ochenta i tres hende den sala nos a papia. Ke men di e papia ei ta bai bin. Tur hende keda pendiente. Mi ke splika tambe di parti Fundashon e hende nos no a benta sarbete den ring pasobra e korte mes ta bisa ku nos sierto kosnan a wòrdu bon spliká i nos ta konvensí ku nos kontenido ta lei. Anto nos ta bai p'e. Nos no ta bèk, nos ta sigui papia, nos ta sigui divulgá pasobra ai ta yega un momentu no Ku e hende humilde no mester tin defensa. Anto dikon mi ta bisa esei? Hest un bèrgwensa! Ami no por mira nada riba wall di Facebook di Minister Cooper. Pero si bo mira kuantu hende a pusha e informashon di Minister Cooper via app pa mi, bo ta heta un bèrgwensa. Dikon un bèrgwensa? Bo ta kere un minister Di un partido ku a bisa su kurason ta bati pa pais, ta kontentu pasobra el a bati pais i pais su hendenan? Pasobra e sentensia ta kontra di pais i pais su hendenan ku ta interesá di haña un kas ku konforme lei nan tin derechi di haña. Pero e manera denigrante ku ku un outoridat manera e kosnan ta di dje, anto e manera ku e ta trata e pueblo no ta digno di ta un mandatario. Anto mi ta sigui. Den Antilliaans Dagblad den prome pagina a sali ku nos a pèrdè. Fine, nos a pèrdè. Fundashon e hende a pèrdè. Pero nan ta bai puntra e palabra di señor abogado Bertie Braam ku ta sumamente kontentu anto e ta alegá aserka ku nos haña e sla pasobra nos ta kana pronunsiá kosnan ku no ta bèrdat. Shownan tene bo na kuenta. Ora e bisa asina no, loke e ta bisa enan ku ta gaña ta bosnan, pasobra ta bosnan ta esun ku ta bin vosiferá ki ta pasa ku bosnan, anto ami ta sirbi e kousa. Anto mi ke bisa aserka, segun ami, señor Braam tin un doló. Señor Braam no ta komprondé su ròl komo abogado. Komo abogado bo ta abogado defensor di bo kliente, pero bo mester buta e hustisia sosial tambe haltu den bo bandera. Bo mester komprendé ku tin parti di poblashon di bo pais ku mester mester haña un guia i un sosten di un profeshonal manera bo. Ke men ora bo ta ataká, a lo ménos bo tin ku tene kuenta ku e grupo vulnerabel ku bo ta ataká p'e. Anto aserka mi ta kere ku su problema ta pasobra m'a komprendé ku e ta e abogado di mas bieu den herargia di korte, e no por komprendé. Kon famia Merian Martha a traha un hurisprudensia riba su nòmber? Nos a batié manera tata di, den e sentido ku nos a but'é plats rus. Tin kos ku por, tin kos ku no por. I m'a pèrdè dia i anochinan pa pone e dokumentashon ei riba papel. Pasobra mi di nan ta nan ta pasa mi forbei. I m'a logra. M'a logra i e sentensia a kai Kontra dje do un dos. Un huisio sumario plus e sentensia di 2023 ku a bira un hurespondensia kaminda e tabata abogado di e kontrapartido. Lastimamente nos bo tin ku konformá ku ta tin un hende ku a sali pa derechinan i a para bo. A para bo cliente. Anto esey nos ta purba modo di haci pa e pueblo, pero ora nos sali awor aki, mi ta bisa bon cla acerca pueblo ta bo causa, ta bo causa ta na peliger. Den e sentido manera e sentencia ta hinca den otro, nos lo splique despues cu nos sinta mañan. Pero sali proactivo, pasobra si bo no sali proactivo manera mi ta splica cada bes den e programanan aki, bo ta perde tur cos. Ke men si bo sali awoki ta gana so bo por gana. Pero si bo sinta cu man crusa, ba benta sarbete den ring, anto bo ta cla tambe. Pasobra hende cu tin mal maneho na bista, e no ta kis kita su bista fe dje mal maneho, pasobra simplemente E ta laga bo sa ku na final di la kuenta abo ku ta pertenesé n'e klase humilde no ta konta. Esei ta e parti di e un dje kuater topikonan ku nos a bisa nos ta papia di dje awe nochi. Anto e ora ei keda pendiente pa loke ta bai bin komo splikashon despues ku nos reuní mañan. Mi ke pidi tur hende tambe ku ta forma parti di bibienda ku di un manera of otro ta inskribí serka nos òf si nan no ta inskribí ainda, si nan ke informashon riba kalke preokupashon ku nan tin, app nos libremente, anto nos a buta e tres dianan aki disponibel pa nos por atendé e loke e hendenan ke puntra. Paso kon ku bo mir'é, kon ku bo drai'é, e kaso ta rondó dje hendenan, anto prinsipalmente riba e hendenan ku a reuní fondonan pa nos por a yega korte. Mi ta keda en espera e dianan aki pa e yamadanan, si nan drenta. òf e appnan, anto nos lo kontestá tur hende manera mester ta anto na su debido tempu. Nos ta kontinuá. Últimamente ta papia hopi di tereno, nan ta bisa nan a bende Kòrsou. Bo ta tende kada bes tur sorto problemátiko rondó di bibienda. Anto nos a wak bai puro di sa kiko ta e pueblo su defensa rondó di bibienda. Anto e ora ei nos a kompilá e datosnan, anto nos ta papia e ora ei konforme lei tin un aresto ku yama Didam arrest. Didam arrest ta un aresto ku a ser E ta un aresto ku a ser sentensiá na 2021, anto e ta un aresto ku ta konta pa henter Reino. Te men tur pais, tur nos paisnan ku ta forma parti di Reino ta kai bou di e aresto di Didam, Didam arrest. Anto e aresto tabata bisa ku si hasi transakshon di tereno òf algu di vivienda sin a pone na públiko pa otro hendenan tambe por sa, anto pa tin derechi igual i trato igual, anto si e kaso resultá den korte, e ora ei anto e hende haña rason, esei ta nifiká ku e desishon tumá lo bira e ora ei un desishon ilegal. Anto despues den un otro aresto, si mi no ta ekiboká ta na 2024, nan a bisa ku e desishon por ta ilegal, pero esei ta nifiká esei ta nifiká ku e e desishon lo wòrdu halá aden, pero si no, e hende ku a wòrdu perhudiká por pidi un daño pa loke a sosodé. Awor, nos ta kuminsá na esaki ku tin hendenan ku tin 30 aña ta warda riba un lista di espera pa un tereno pa nan por traha nan kas propio òf pa nan por bini a remarke pa por hür un kas sosial. Anto mesora a kai na nos atenshon ku ta tin un eks minister ku a entrega un solo konsorsio 500 tereno. E 500 terenonan ei ta mas o ménos 500 vir meter kuadrá, ku ta mas o ménos ora bo kont'é na tur bruto, ta un kuart miyon di tereno na un solo hende den un tiru. E hende a haña e terenonan p'e traha kas riba dje, p'e bende komo estilo nogoshi, konforme balor di merkado. Anto. Siendo cu tin lista di espera cu hopi hende ta wardando un tereno, anto siendo tin un lista di espera cu nan ta propaga diariamente cu tin 8000 hende warda riba un lista di espera pa un cas social. Awor e hendenan cu a para riba e lista di espera ey pa por a haya un pida tereno erfpacht pa nan por traha nan cas, anto si ta tin 500 tereno anto a duna tur na un hende den un tiru, e hendenan ei por skibi gobierno anto exigi daño perhuicio. Dikon? Pasobra gobierno no a yama nan puntra nan den e 500 terenonan ei si nan ta interesa den un. Gobierno no a duna. Por ehèmpel, nan tabata 300, 400 hende, mi ta tuma un ehèmpel, riba e lista, bisa, Nos tin 500 tereno, si bo ta interesá, anto la bisa nan a duna 300 hende, 200 hende, anto 250 aya banda. E no ta un balansa, pero a lo ménos ta tin un akshon mas humano. Anto esei no a sosodé. Aserka. Despues ora a sali na kla, anto Fundashon E Hende a benta e asuntu ei den aire ku kon por tin repartishon di 500 tereno pa riu di erfpacht pa un solo konsorsio. Anto despues ora nan a ripará ke kos ta bira. Un tiki un batata kayente, nan a splika ku ta bou di e sistema di PP, nan a duna e e kompania pa por traha e kasnan anto pa nan por hasi negoshi riba merkado. Pero di dam arest, e aresto ei no ta defende PP tampoko, pasobra e ta trese na lus tur iregularidat ku sosodé kaminda e pueblo no tabata enbolbí. Anto a base di esei nos a splisa, nos a splika e pueblo over di e aresto aki, anto ora e pueblo mes por disidí ku e ta bai Awor ke sa ku tin esaki mas ofishal e por yama nos, nos por dun'é e splikashon ku ta riba papel, anto e mes por kanalisá su kamindanan, pasobra si bo keda para trinta aña riba un lista di espera, bo a lubidá bo obligashon pa sòru pa e hende ei tambe. E ora ei e aresto aki ta konta pa tur hende ku a wòrdu maltratá di un u otro manera. Laga nos menshoná nan, por ehèmpel, e hendenan ku a para trinta aña riba un lista pa haña kas, e 8000 hendenan ku ta para riba un lista soshal. Anto un hende a haña e 500 terenonan sin un aanbesteding, sin un splikashon, sin un kriteria obhetivo, esei ta nifiká ku ta violashon di e aresto aki. Anto mará na e violashon di e aresto aki un hende por manda kobra gobièrnu un daño perhuisio pasobra bo no a tene kuenta kuné. Awor, es mas, e asuntu di a duna 500 tereno ei mester wòrdu spliká ampliamente dor di nos Parlamento. Nos ta puntra eigenlijk dikon nan a duna e tereno sin a menshoná ku ta bai duna nan, anto dikon no tabata tin un. Como ta yama e? Un sebasto, no? Un, un aanbesteding pa e tereno. Dicon nan no a publica e criterionan den corant? Nan no a duna un motivacion dicon, un destinacion, nos no sa di pakico e destinacion ta. Anto kiko ta e bouwstatus? E kos aki ta hopi importante. Un hende haña 500 tereno, nos no sa kiko ta e bouwstatus. Pasobra el haña 500 tereno plamá ku ta keda plamá rondó di henter e pais. Anto nos ta puntra dikon e suidadania no wòrdu informá? Anto dikon nunka Staten no a skucha e. E minister, e ex minister cu a entrega e terenonan ey. Ke men tin proteccion den pais, pero si bo sa di nan, anto ora bo no ta haci bon uso di nan pasobra bo no ta na altura di henter e contenido, anto plus e ta trece su pasonan cu bo ta tuma, cu bo tin cu tuma, entre otro bo tin cu start na skibi e departamento di Ministerio di Trafico, Transporte y Planificacion Urbano y splica cu bo ta para riba e lista. Anto nos ke pidi tur hende, si bo ta para riba un lista, sea pa bo haña un pida tereno of pa bo haña un kas soshal pa hür, sòru warda e dokumento enbolbí ei bon. Pasobra si resultá ku bo derechinan a wòrdu trapá, esei ta nifiká ku gobièrnu tin ku paga bo un schadevergoeding pasobra e no a kumpli ku bo pa e derechinan ku bo tin ku ta ankrá den nos areglo di estado. Esei ta e Didam arrest ku eigenlijk ta sòru pa transakshonnan di terenonan públiko, terenonan ku ta pertenesé na gobièrnu, wòrdu repartí na un manera mas hustu bou di henter e poblashon. Kon ta mas hustu? Pasobra ora bo ta bai duna e tereno, bo tin ku publiká ku bo ta duna. Anto pa si tin mas hende ku ta ta interesá por sali. Manera. Nos no por mencion'é pasobra nos a tend'é muchu lat, nos haña chèns di investig'é, ma komprondé ku tin un playa lokal ta bai wòrdu entregá na un grupo di Colombia pa nan operá e playa. Nos no ta menshoná e playa, nos ta menshoná e grupo di e hendenan ku ta bai hañ'é, pero ta un informashon ku nos a haña ku nos mes propiamente no por a investigá a fondo, pero nos ta bai investigá sí i despues nos lo bin bèk riba dje. Didi, nos ta bai pa un break anto ku un glas di awa. Keda pendiente shona, nos ta sigui. Prome cu solo sali, nos porta ta abri aki na Supermarket. Bon bini pa duna servicio na grandi y chiki. Cliente ta rey, p'esey ta nos ley. Bon bini ta bon, bon bini ta bon. Bo cas ta warda bo, ni bo ta warda pa drenta. Duchi fruta, berdura fresku, tur sorti karni, belèk barata, pan kayente, buska di bo duchi krioyo. No bai niun kaminda, ta bon bini ta bo kas. Wow! Ban habri nos kurason i risibí e enkanto i bunitesa di bida. Nos di Seguro di Entiero El Consolador sa ku kada momentu den nos bida ta unu spesial. P'esei, laga kada momentu konta! Sí, nos ta bek, nos ta bek, anto awor ki nos ta manda, nos ta bai splika un karta di aviso ku a bai pa gobièrnu komo un sorto manera nos ta nos ta bisa aviso na papiamentu manera pero nos ta un waarschuwing ku nos a manda pa gobièrnu dikon pasobra tur hende ta keha. Tokante servisionan no risibí, anto anto no ta sigui e pasonan ku ta sigui, anto ora nos a kuminsá manda un karta pa gobièrnu pa aklará un par di asuntu, entre otro nos a bis'é ku eigenlik nan ta kobrando a kobra e pueblo miyones di florin na un manera ilegal. Anto ku e sènnan e mester wòrdu pagá na esnan ku nan a kobra e sèn. Dikon esnan tur hende por kòrda ku direpiente Fundashon Kas Popular tabata manda un karta pa bo ku bo debe omzetbelasting ku forsa retroaktivo te aña 2000. Ontvanger, Nos a kana e temporada di hopi na Ontvanger bai bin, Ontvanger a bisa ku e loke nan ta manda kobra ta ilegal, e ta un abuso pasobra na e nan ta kobr'é i haña e plaka, anto ora nan haña e plaka, e plaka no ta bini den kaha di gobièrnu. E tempu ei nos ta kòrda ku parlamentario Sulbaran, Glenn Sulbaran, a yuda nos bisando, mandando un karta, laga su minister manda un karta ku e kobransa ta ilegal. Despues Fundashon Kas Popular a akudí na un kantor di accountant ku a traha un rapòrt pa splika ku debidamente nan por a kobra etsetera etsetera. Anto e e atake a di Fundashon E Hende a kuminsá tambaliá den e sentido ku tur hende ku lo mester a yuda nos tuma e desishon pa korekshon p'e nañanan sèn a kuminsá tambaliá i laga nos so riba tarima pa defendé e kousa. Na aña 2019, den un kaso, nos a pone e vordering bèk di e omzetbelasting, anto wes na aña 2023. a paga e omzetbelasting ei bek ku forsa retroaktivo fe dia e sèn a wòrdu pagá te dia nan paga e sèn ku tur interes di lei ku tabata konta. Anto dor ku e sentensia ei tabata un sentensia di hòf, anto despues e sentensia ei a bira un hurisprudensia, esei ta nifiká ku tur otro hendenan ku a paga e omzetbelasting ei, nan tambe tin ku haña nan plaka bèk. Anto esei nos a manda bisa gobièrnu ku entre otro tin omzetbelasting ku a wòrdu kobrá ilegal, anto ke nan tin ku haña nan sèn bèk. Nos a manda bis'é tambe di un gebruiksbelasting ku ta wòrdu kobrá na momento ku e hendenan ta seki kaba paga nan kas, di repente ta yama nan bisa nan ku nan tin ku sera un hipotek pa afronding di kompra di e kas. Anto den e hipotek nan ta pone e gebruiksbelasting aki ku forsa retroaktivo di hopi aña ku ta monta un suma bastante fuerte. Tin dos sentensia den korte ku a bisa ku e asuntu ei ta ilegal, pero despues tòg nan ta sigui i kobra. Ontvanger a bisa diferente kliente ku bo no debe e plaka ei pasobra bo no ta pará registrá serka nos komo debedó di e belasting ei. Es mas, nan a splika nan tambe ku gebruiksbelasting no ta eksistí. Pero e, manera nan ta bisa, e trein ta sigui kore, ta sigui kobra. Resien nos ta tin un hende ku nan a kobra 38 mil florin na tur di e bela tipi belasting nan aki ku kosnan iregular. Anto e ora ei a yega momento ku nos a manda bisa gobièrnu bo ta hunga ku eigenlijk ku kandela pasobra un instituto ta buta bo den debe pasobra e ta hasi kosnan iregular i konforme e sentensia di 2023 ta para bon kla ku atitutnan di kosnan inkorekto ku sosodé pa medio di e instansia Fundashon Kas Popular ta gobièrnu ta hoofdelijk aansprakelijk. Ke men nos a manda bisa ku tin e sumanan ei ku mester paga. Tin mester paga bek e hendenan tambe ku hürmentu a kaduká, e hürmentu ku nan tin ku kobra e hendenan a kaduká, anto tòg nan ta kobra e hendenan tòg, anto e ora e hendenan mester haña nan sèn bek pasobra bo ta kobrando un kos ku no ta eksistí. Si bo hürmentu. Al manera nan a buta den sentensia a verjaar, ke men el a kaduká, el a pasa aña, esei ke men pa lei ku e montante ei no ta eksistí mas. Ke men ora bo no tin no di pag'é mas, pasobra e montante ei pa medio di lei el a wòrdu eliminá pasobra el a surpasá e periodo ke por a wòrdu kobrá. Ke men si bo a sigui kobr'é tòg, Anto ora ei ta yega un momento ku uno bo laga e hendenan forsosamente firma kosnan na un manera ilegal, anto dos e ora ei ta nifiká ku tur loke ku bo paga ku ta ilegal, anto prinsipalmente forsá, esei ta nifiká ku bo tin ku gobièrnu ku ta hoofdelijk aansprakelijk tin ku paga e hendenan ei e sènnan bèk. Un di tres of un di kuater vordering tambe ku nan tin ta tur e sènnan ku mester ku tantu FKP i FFP a kobra. Dor di benta di kasnan di pueblo na un manera ilegal, el a bende nan sin rechtstitel, ke men sin titulo ku ta outoris'é pa bende nan. Anto, aserka e ora ei, el a obligá e hendenan di paga spensa. 850 tur hende ku hasi un apelashon pa kumpra un kas, e kas no ta den bo man, nan no a start e proseso pa bende, pero tòg bo tin ku paga 850 florin pa midimentu di gastunan di midimentu di tereno, anto eseinan no ta pará den lei. Anto aparte ku no ta pará den lei, tin tereno ku tabata midí kaba, anto e ta si bo no pag'é, e ta bisa bo e no ta start e proseso pa bendé bo e kas, anto e hendenan e ora i lomba kanti muraya ta bai paga e 850 florin. Anto ora e hendenan mira hopi aña ta pasa anto e transakshon di e benta di e kas no ta tuma lugá, ora e hendenan bai pidi nan sèn bèk, e nan ta bisa nan, Tin hende ku nan a bisa ku e kobransa ei a kaduká. Ku men ke nan lo no por haña nan sèn bèk pasobra e periodo ku nan por a bin eksigí e sèn bèk a pasa. Anto ora di manera nos a splika nos a buta tur eseinan riba un rei ku nos konseheronan, anto nos a trese esei pa Conseho di Ministers, den forma di un carta, nechi describi anto splica acerca di con e pueblo mester haña e cierto pagonan aki bek, anto nos ta wara e contesta anto pa por comparti cu nos poblacion, anto pa despues e poblacion mes tambe por ta proactivo pa sigui. Con tal cu nos ta traha nos dossier, Pa nos por kompartí ku tur sobrá ku lo tin ku sigui eventualmente. Anto, tokante e loke ku mi a kaba splika wor di e Didam arrest, nos a manda pidi nos gobernador tambe pa duna nos un splikashon di e asuntu aki, pasobra nos ta mira ku e henter e sistema di Duna tereno, repartí tereno, kita tereno, duna otro, ta saliendo fo'i man, anto por ta e por trese mas klaridat i por ta e por splika ku nos vishon di loke nos ta mira ta kompletamente no korekto. Anto esei tambe nos ta habrí pa tuma, anke nos hasi tur stap ku nos dal, Nos ta hasi bon investigashon promé ku nos hasi e stapnan konserní, promé ku nos lansa e proyekto, promé ku nos skibi e karta, promé ku nos firma e karta. E ta pasa den un grupo di hende ku huntu nos ta trahando riba un proyekto pa Na final, ora e kosnan kana bai na nan lugá manera mester ta, e ora ei bibienda haña un e e departamento bibienda haña un otro un kara di loke e tin awor aki. Pasobra e kara ke tin awor aki ta un kara tur tachá, Tur dia tin hende ta ataká tokante vivienda na tur sort di manera di problemátikanan ku nan ta mira òf nan ta topa òf ku nan ta enkontrá den propio, nan ta lansa nan den nos sosiedat. Anto awor aki huntu ku tur ku ta lansa nan inkietutnan, nos di Fundashon E Hende tambe ta duna nos aporte. Pa asina e asuntunan rondon di bibienda bira lo bira mas strukturá. Despues nos ke splika ku nos tur a yega na akuerdo, tabatin un votashon di shete hende, e tabata seis kontra unu ku a bisa ku e no ta mir'é, pero nos a manda pidi parlamento. En konekshon ku asuntunan ku ta kana rondó di bibienda pa nos hasi e petishon pa tene un ankuesta parlamentario rondó di Fundashon Kas Popular i Fundashon Fiansa Popular ku ta ehersé un Poder públiko den e ku nan ta nan ta ehersé un poder públiko ku a wòrdu establesé den dos veredikto di korte. Anto a base di esei nos a manda bisa nan ku tin hopi muchu hopi. Interogatorio rondó di nan dos, anto nos a manda pidi e ora ei pa tene un enkuesta parlamentario pa por investigá tur e lokenan ku diferente na diferente manera ta wòrdu tresé dilanti. Hopi hende ta bisa bo un enkuesta parlamentario ta bai kaba na aros ku koko. Manera sosodé ku hopi kaso anterior, nan ta bisa bo tambe ku ta hopi sèn nan ta bai usa pa tene enkuesta, anto na final nada no ta sali afó. Pero un poblashon si ku ta respetá su mes, e tin ku state, e tin ku pone ku el a pidi sierto, hasi sierto kosnan i no a sinta ku man krusá, pasobra kòntròl di un pais ta parlamento tinié, ta nan ta hefe máksimo. Ken ta hefe máksimo? Nos. Pasobra e 21 parlamentarionan ei ta representá pueblo. Dikon? Pasobra pueblo, tur pue, henter e pueblo no por bai sinta den parlamento. Ta p'esei e pueblo ta vota pa 21 hende represent'é den parlamento. Anto e 21 hendenan ei ku ta representá nos den parlamento, pa kalke inkietut ku bo tin, No no duda, skibi bo karta, traha un sita ku nan, splika nan kiko bo ke òf kiko bo ta bo ta interogando, anto pa definishon bo tin ku haña kontesta riba e lokenan ku bo ta deseá pa nan kontestá bo. Ke men a base di esei nos ta kere ku e enkuesta ei lo ta na su lugá pa asina e asuntunan ku ta regardá pais ku tin duda riba dje, mi ta bolbe ripití, vivienda, tur loke ta rondó di vivienda último tempunan ta wòrdu kuestioná na tur sort di forma. Dus un ta un fundashon e hende so, nos tin hopi años ta kuestioná, pero awor aki tin un ola di kuestionamentu rondó di fundashon Kas Popular i Fundashon Fiansa Popular. E último mas resien ku nos a mira di Fundashon Kas Popular ta un un hende ku a kabi paga su kas, anto ora el a bai pidi pa nan legalis'é notarialmente p'e, anto nan a bis'é absolutamente ken kaba paga su kas no e debe mas o menos un 40.000 eldo ainda. Anto e hende a spanta, pero ora nan a bis'é ku si e no yega n'e areglo di pago ei, e ora ei e kas no lo wòrdu poné na su nòmber. Ke men ku otro palabra, e hende a firma, anto e hende ta pagando pa na final e kas bira riba su nòmber, pero e suma ke ta paga ta asina fuerte ku kada bes di nobo e ta bisa ku kisas ta yega un dia ke no por paga e sèn ei, anto e tin e miedu Ku lo e pèrdè e kas no a bis'é si e no pag'é e kas no ta bin na su nòmber. Nos a manda reklamá tambe den e kartanan ku nos a manda nos a manda reklamá ta un kos masha masha importante ku hendenan ta ta paga seguro di kandela i riesgo anto via kobransa anto anto a resultá ku nunka e hendenan no a haña un pólisa. Ni un resibu di e seguro konserní. Nan ta bisa e nan bo ta sigurá na Ennia, pero despues ta tin asina tantu polémika rondó di e asegurado na i Ennia ku a yega momento awor e hendenan tin hende kuminsá kaba ku a manda pidi nan sèn bèk pasobra ora nan a manda pidi e pólisa i e resibunan ku ta regardá nan Nan no por a haña nan te awe. Biniendo bek riba loke nan no por haña, Fundashon Kas Popular tin deber di duna tur hende un uitdraai di nan pagonan. Ke men ora bo bai i si bo ke pidi un uitdraai di bo pago, bo por pidi libremente, anto pasa tum'é pa bo tinié Den bo dossier, den bo file, pa asina bo tin un idea ta kon bo paga, anto si a buta kos riba bo. karchi di pago òf riba e uitdraai si nan a pone kos èkstra, manera tin hende a mustra nos ku tin kosnan ku no nan a buta èkstra riba e uitdraai ku no ta kuadra ku e bèrdat. Ke men sòru pa semper pidi un uitdraai eigenlijk tur fin di aña bo mester por pidi un uitdraai di bo pagonan ku bo a hasi den e aña ku a kaba di transkurí. No tene miedu, pasobra ta un derechi bo tin, anto e derechi ei ta stragrado, un tin mester bai manera nan ta bisa duru, ku bo chincha ku òmberskòp, pero sòru pa bo pidi i para riba e derechi pa bo haña e uitdraai. Ora bo tin e uitdraai ei, tur hende lo por yuda bo pasobra tur hende por saka sòm si bo debe, kuantu bo debe i si bo no debe, kuantu bo tin ku haña bèk. Pasobra ta resultá ku tin hende ku a paga sumanan kuantioso dimas, anto ora nos a manda pidi uitdraai e hendenan a haña sèn bèk, pero a resultá ku ta tin hende ku e sèn ku nan a duna nan tabata no korekto, anto ta tin e hendenan mester haña kasi un dieskuater mil eldu bèk di e konteo ku tabata un konteo inkorekto. Kua ta e otro? Sí, tokante di e karta ku nos a manda, pasobra e ta puntra tambe kon a para nos ku e kartanan ku nos a, e dies kartanan ku nos a manda. Nos no a risibí nada di kontesta di Hulanda, nos no haña nada di representadó di Hulanda tampoko ainda. Manera mi a splika siman pasá, señor gobernadó ta bezig. Anto el a pidi espasio p'e kaba. Awor aki Ombudsman lo tin ku entregá nos e kontesta mañan, pasobra nos a aserká Ombudsman pa duna nos un splikashon di e FKP nobo ku nan a lanta. Mi por bisa adelantá ku nan a bisa ku nan lo kontestá nos den kuadro di e. Den kuadro di e fechanan ku e kantidat di dianan ku nan mester kontestá kada petishon ku drenta, anto segun m'a komprondé esei lo ta mañan, pero semper nos ta bisa tin un speling ariba di un dos dia, pero kon tal ku e fecha kontá manera nan mester kont'é, ta mañan nan tin ku kontestá i duna un. Relato kompleto tokante di e FKP nobo si nan disidí kontestá nos na un manera debido. Nan por manda kontestá nos na otro forma tambe. Kon tal nos ta prepará pa risibí e kontestanan i kompartí ku bosnan, anto pa e nos konseheronan splika kiko tin ku pasa anto kon e ta bai pasa. E hopi manera awor aki nan ta puntrando kon a para. Ku e karta ku Openbare Ministerie a primintí nos, nos no a haña e karta ei ainda. Nan a splika nos sí ku ta despues di e reses ku hende a yega fi vakashon, nos lo bai haña un inhoudelijke brief sí, pero duna nan espasio pa nan por yega na kontenido di e karta ei. Ke manera mi ta splika, nos no a haña nada. Di Contraloria General nos ta pendiente ainda pa haña un contesta, por cierto nos a hiba despensa, nos a bole hiba un carta mas pa nan, anto ora nos a puntra e señor a bisa cu keda pendiente pasobra nan ta manda un email bericht pa nos, anto ora e email bericht den forma di un contesta nos tin cu keda en espera pa por haña esey. Am tin di ma un break pa mi ein chens. Bai un break un ratu. Keda keda na den sintonia pasobra nos ta bek mesora. Prome cu solo sali nos porta ta abri aki na Supermarket. Bon bini pa duna servicio na grandi y chiki. Cliente ta rey, p'esey ta nos ley. Bon bini ta bon, bon bini ta bon. Bo canta warda bo, ni bo ta warda pa drenta. Duchi fruta, berdura fresco, tur sorti carni, lek barata, pan cayente. Busca di bo, duchi crioyo. No. bai niun kaminda, ta bon bini ta bo kas. Wow! Ban habri nos kurason i risibí e enkanto i bunitesa di bida. Nos di Seguro di Entiero El Consolador sa ku kada momentu den nos bida ta unu spesial. P'esei, laga kada momentu konta! Sí, nos ta bek, nos ta bek. Um, mi ta bolbe ripití, entresá pa bo kas, ku porta ku bentana, situashon ta bira difísil na Kòrsou. Mi a tende resien un programa riba Facebook, kaminda nan ta bisa 5000 kas a bai kaba, Anto esei ta nifiká ku skarsedat di kas ta bira mas fuerte. Manera nan a splika bosnan ku dor ku nan ta kumpra e kasnan riba demanda, tur e kasnan a bira karu pasobra ta moneda di euro ku dòlars ta manda pa kumpra kas i hendenan ku ta bin bishitá nos pais ta gusta e pais anto nan ta pura muda di yega na un propiedat den e pais. Ke men hasi tur bosnan esfuerso pa mantené e órden ku bosnan tin konforme e lei, anto pa bosnan yega na e kas pa e ta un herensia di boso famia ku bosnan ta tin derechi di tin, anto no awor aki sino masha tempu. Pa finalisá e programa mi ta deseá tur mama ku tata ku tin yunan ku ta bai skol, mañan ta apertura di aña eskolar 2026, 2027, tur omanan ku opanan kòrda trata e yunan i ñetunan na un manera korekto. Sòru pa semper bo tin e grip riba telefòn di mas. Tur e kosnan ku lo por ta un estorbo den kaminda. Anto manera semper mi a splika ku ora bo tin nietu òf yunan ku ta kumpli ta masha masha dushi mes pa famia. Pasobra e ora ei bo no ta konfrontá problemanan ku bo no ke konfrontá. Anto, kòrda semper tambe ku tur yu un nanse pa bira abogado, accountant, etcetera, topfuncties, kòrda ku un bon karpinté, un bon mèslá, un bon vakman ta hendenan ku den nan fishi ta poderoso. Ke men semper respetá e desishon ku e yu tuma di e karera ku e ke sigui. Semper buska mas informashon komo adulto, buska mas informashon ku bo por yud'é. Tin muchanan awor aki ta ke bai studia den eksterior pa nan haña manera un scholarship, anto pa nan hasi deporte den eksterior. Si tin e posibilidat, semper yuda bo yu òf bo ñetu pa buska e informashonnan relevante konserní pa nan por un dia logra nan soño manera nan lo ta deseá. Di otro banda, kòrda tin ora skol kuminsá, semper tin ouderavond, semper tin manera pa bo aserká un meneer òf un jufrou di skol pa bo por puntra tokante e yu. No neglishá, kuminsá ku bo yu nan for dia unu ku bon guia, bon kòntròl. Anto na final di 2007 ori lo bo ta hopi kontentu pasobra e yu a logra su meta. Nos ke hasi un apelashon tambe ku semper na skolnan tin mester di boluntarionan. Si tin tempu disponibel ta bon pa bo yuda pasobra un pais. pa bai dilanti i avansá, e mester por hasi uso di tur rekurso ku por, anto pa por pa huntu nos por krese na Kòrsou, krese un pais sano i salvo. Nos ke tambe kòrda bo ku Tiramentu di shushi abou mester bai fo'i moda tur kaminda. Na kas, dilanti bo port di kas, anyway tur kaminda e tiramentu di shushi ei mester stop. Semper buska un saku, un kaha, pone e shushinan abden kaminda e shushinan por wòrdu traspasá mas fásil posibel na e lugá di destino kaminda shushi tin ku bai. E no ta nèchi pa bo ta kore ku outo òf bo propio outo òf den bùs òf den konvoi, anto bo ta pasa henter un un kaminda largu Tur na bòter ku plèstik ku yen kos bentá kanti kaminda. Nos ta wòrdu balorá malu e ora ei. Ta p'esei tin un akshon kaminda nan ta start ku entregamentu di plèstik i bòter. Ta bon pa tur hende yuda e plèstik e bòternan ei kita fi riba kaya anto pa nos bisa manera nan ta bisa den hulandes Kuminsá un schone lei. Nos ta kuminsá di nobo. Asina nos a yega na e parti final di e programa awe. Nos ke pidi tur hende pasa un felis anochi den kompania di tur bo sernan kerí. Anto otro siman nos lo bin bek i nos lo amplia over di e sentensia, pero nos lo kuminsá amplia over di e sentensia fei ora nos kaba di sinta, si tin informashon pa duna òf un komunikado pa saka nos lo sak'é mesora pa e bai aire. Anto ora ei pueblo, prinsipalmente e pueblo hürdó, e pueblo kumpradó di kas, Klientenan di Fundashon Kas Popular por haña informashon tokante e informashonnan ku Fundashon E Hende lo bai trese dilanti. Felis anochi, tur kos bon. Muchanan ku ta bai skol mañan, mi ta mi ta kere ku nan mester a kuminsá drenta den kama kaba pa mañan meinta trempan boso sali bai skol, aña eskolar nobo. Hopi hopi animo anto. Un pa bosan tin éxito na final. Felis anochi. Fundashon E Hende di un forma prodeo ta defendé interesnan di kasnan di pueblo ku ta propiedat di gobièrnu pa bende i hür. Den un palabra, Fundashon E Hende ke salbaguardiá servisionan di bibienda na un manera hustu i korekto.